Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 5 tarík, 6 mac, 2024. Yián óilde RFA r news. RFA r news or mazé lekédde, Zatisonghor zibá asé manobadhikar High Commissioner Volker Turk asé, íbar torfóttun hoódde ASEAN or chairman ehón bortomane asé dé íba óilde Naus, Naus hoódde dec yián ehón ASEAN or chairman 2024 salot. Tóile 2025 salor mazé Malaysiat asé ASEAN or chairman óibo. ASEAN or chairman Malaysia óile time híbar mazé Bormar ziyán gótona soler híyanor mutallek beca beci de asé zur diyaré ham gorí faribó de endilla acá dahá zar. Tóile antorjatik óile bairor dec ókkole Bormar ziyán de asé ehón mamla soler híyanoré zehón fix goríbolla, somadan goríbolla cesta goríbo, tohón Malaysia de asé, Malaysiar netagiri táibo de, chairman tákibo de time or mazé ASEAN or. Hítara de asé beca beci zur diyaré has híyanoré muúmikká loi zai faribó, héen hoiyaré leikké. Tóile zibá ei Zatisonghor High Commissioner asé, íba Malaysia sófor goijjé de time or mazé Malaysiar prodhan montri loi de asé human right or zibá ki asé, Zatisonghor High Commissioner asé, íba de asé aziya Malaysiar prodhan montri loi boitók goijjé de time or mazé, boitókor mazé hotá yián de asé clear gorí hoiyé. 2025 salor mazé de asé ASEAN or chairman bonibo de Malaysia, Malaysia de asé zodi Bormar mutallek gótona soler de yián ki goille, mani fix goittó saádde tákile toratori ttu toratori gorí faribó, héen hoiyaré ekkán acá zahér goijjé. Tóile Zatisonghor High Commissioner or torfóttun aró lekédde ki hoilé military sorkar de asé, ei sorkar kub gorí loi félonor baade lóti 3 million hoilé 30 lak, 30 lakottún aró de asé beci manúic de asé gór sára tor sára ói giyé goi. Manúic hínor de asé háiddor beca beci zorurot héen hoiyaré leikké. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde 4 mailor mazé zibá de asé military loi zibá party loi maramari óiye, maramarir time or mazé de asé uggúa 12 bosóijja fua, Rohingyar fuar de asé gaa mazé ki foijjé, guli foijjé, héen hoiyaré leikké. Tóile Arkan elakat Mongdu town or 4 mail zelar bacindar torfóttun de asé, uggúa 4 mailor uggúa decóittar torfóttun de asé zanaiyé de ki, Taingong gram hoódde híyanor hañsé landmine hoilé mine or fúçedde somor mazé ekzon de asé 12 bosóijja fua guli biddé óiye, mani guli háiye. Mani guli háiyaré ki óiye, mani dheñra faiyé, duk faiyé, héen hoiyaré lekér. Zibá de asé Rohingyar fua uggúa guli háiye hoór, fua híbar nam óilde Abdul Sófor, bafor nam óilde Abdul Munaf. Íba de asé ehón gurutor de asé zohóm háiya obostár mazé asé, héen hoiyaré lekér. Tóile zibá fua duk faiyé, guli háiye, yían óilde 4 mail elakar mazé de asé, military loi de, ei bagir loi beca beci maramari óiye, beca beci de asé larái soille, larái time or mazé de asé, beca beci dhoror time or mazé, beca beci larái soledde time or mazé de asé, ei 12 bosóijja fua híbar gaa mazé de asé guli háiyaré fua híba ei duk faiyé beca beci. Te fua uá boyos óilde matro 12 bosór, ótote gura fua, gura fua hísabe beca beci duk faiyé. Tóile ei fua híba ín maramari soledde hon zagat hoilé 4 mailor bútore, 4 mailor bútore de asé, military loi de asé, ei bagir loi maramari soledde time or mazé guli háiye de. Yián óilde Arkan Express News or report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde zibá military council or de asé ei hotá hoiyar ejazot asé de, zibá Zaw Min Tun buli hoó, íbar torfóttun hoódde. Ziín de asé Arkan elakar mazé ziyán Sittwe hoór, Sittwe city hoódde híyanor mazé ziín de asé military torfóttun manúic ókkol dhaki loi zaiyaré mari félaiyé hoóiyaré ziyán er torfóttun de asé obizuk goijjé híyanoré de asé furafuri juab diyaré de asé ítara nógoré buli hoóiyaré ki goijjé military torfóttun elan nama niyalaiyé. Aziya de asé Iraboddi ei news ore de asé report diyé de héçe report or mazé de asé Zaw Min Tun hoódde zibá military ejazot, hotá hoiyar ejazot asé de hítar torfóttun de asé elan goijjé. Tóile Zaw Min Tun or torfóttun aró hoódde ki 29 tarík, Mer 29 tarík de asé, zibá military torfóttun de asé ki goijjíl de asé, mani operation salail de asé, héçe geram hínor mazé. Tóile ei bagir de asé, sena ókkol asé buli hoiyóre cóndo lagiyére de asé, mani fusár goríbolla buli hoiyóre hé elaka híanottún tin zon de asé manúic ki gorí ainné, dhakiyóre ainné hoiyóre leké. Te manúic ziín de asé hé elaka hínottún tin zon de asé dhakiyóre ainné, hítara de asé military torfóttun de asé uggúa bonduk hári loibolla buli saiyé, hítarare de asé ki goijjé de, guli goijjé de, hén hoiyóre Zaw Min Tun or torfóttun de asé ki der, juab der. Yíanor mazé hítara sáf gorí hoitó sádde ki, zibá de asé genocide goijjé buli hoiyóre Mogor torfóttun elan namani elaiyé, military torfóttun genocide goijjé buli hoi, híyanore de asé tará directly ki gorí félaiye, no buli hoiyóre oswikar goijjé. Eçé honó genocide no, héçe de asé town híyanot, geram híyanor mazé de asé añára operation salaibar moksód óilde ki, héçe bagi asé buli hoiyé de yíanolla. Añára de asé cóndo goríyore tinnúa manúic dhaki ainnílam, ítara añárattún de asé átiyar hári loitó saiyé, yíanor zoriya añára de asé ki goijjí, fire goijjí. Yían tóile arekkán news asé, yíanor mazé lekédde ki hoilé Mondu town ot de asé, ziyán Noyapara asé, Noyapara geramor mazé de asé, military ókkole héndilla mine boiyé de, mine boonor zoriya uggúa Rohingyar fuar de asé, théng siri giyé goi añárar nisottún enkor. Tóile ei Mongdu town or atebace ziyán Noyapara geram hoór, Noyapara geramor mazé military ókkole mine boiyóre héndilla group bandiyóre de asé, tara group eggúa eggúa bodoli ódde time or mazé giyé goi. Fua ibá de asé ki hoódde héndilla gurur ekkán hóorot zadde time or mazé. Tóile fua ibá guru salade ba group fua dóra naiya, fua ibá de asé gurur hóorot zadde time or mazé asé, théngan de asé mine ot foijjé, mine ibá de asé bicí bodda gorí abas diyóre fuitte. Fuçonor zoriya, mine fuçonor zoriya fua ibá de asé añçur nisottú théng de asé gura ki ói giyé goi, siri giyé goi. Tóile fuar honó boc bicí de no, uggúa 15 bosóijja fua. Tóile ei yar uore agottún ziyán news hoiyí, yíanor mazé zibá fua foijjé, fua de asé guli háiye, híba uggúa guli háiye de bóile 4 mailot, zibá eçé arekkán e news yíanor mazé ziyán hoiyé, diniyán óilde arekkán Express News, e nisottún arekkán ziyán hoiyé, yían óilde Mongnipara, Mongnipara de asé military council or torfóttun de asé mine bum buaiyé de eçé, fua de asé gurur hóorot zadde time or mazé, ei mine bum or mazé de asé théng foriyóre, mine bum furiyóre, fuar de asé añçur nisottú foijjonto ki ói giyé goi, siri giyé goi, hén hoiyóre leké. Tóile manúicor torfóttun de asé beca beci úñciyari yó diya giyé, endilla military ókkole de asé beca beci mine ókkol buaiyé, hén hoiyóre de asé ki goijjé de asé, úñciyari diyé de asé, mani farailla manúic ókkole. Tóile yían óilde ei Arkan Express News. Yíanottún arekkán news, yíanor mazé lekédde Rohingyar torfóttun de asé, mani training dibolla buli hoiyóre, ei torfóttu de asé beci fuain ókkol de asé loizaiyóre eçé zuk dil goi de asé. Tóile Arkan elakar er sena ókkole nirapotta focikkon hoilé mani tará nirapottalla buli ar de asé training dibolla buli hoi Mongdu town ottún Rohingyar geram ókkolottún de asé Rohingyar fuain ókkol beca beci loigiyé goi de asé. Ín fuain hín loi zonor baade fuain hínor family ókkol loi maa bafor loi de asé hotá hoibar de asé suzuk uddá no far, hén hoiyóre public ókkolor torfóttun de asé ki gorér, report gorér. Endilla de asé ek ek geramottú 30 zon, ar geramottún 11 zon, ar geramottún de asé 20 zon, ar geramottún ancto zon, ar geramottún 27 zon. Endilla endilla de asé fuain ókkol, beci fuain ókkol loigiyé, ziín de asé fuain moijjé né fuitte kessú mara giyé de héndilla asé hór. Tóile ei ar de asé góror family ókkolor loi hotábattá hoibar de asé ki no far, suzuk uddá no far, hén hoiyóre. Tóile héntu kessú fuain mara giyé, hén hór mara giyé de asé ziín family ókkol asé, family ókkolor torfóttun de asé ín obizuk ókkol tuillé. Tóile fuain ziín ze geramottú loigiyé, hé geramot wapes aiccé de nái, wapes no aiyé de no aiyé, nizor family loi de asé hotábattá hoiyóre de asé zugazug uddá gorí no farer, zugazug goríbar suzuk no der. Héçe de asé kessú fuain ókkol mori giyé de héndilla hóbor faiyé family ókkole, hé family ókkolor torfóttu de asé news ar ókkolore ki goijjé, hotá ókkol de asé tuli dóijje. Ek ek geramottún de asé 10, 15 zon, 20 zon engori gorí loigiyé, ín ar wapes aibar héndilla de ki no far, suzuk no fa. Híyanolla, tóile Rohingyar, ziín Rohingyar family ókkolottún fuain ókkol loigiyé, hítarar family ókkol de asé beca beci sintat asé. Yián óilde The Arakan Express News. Yiántun arekkán news ói, yián óilde DMG News. Yiánor mazé de asé zibá Mog bagir de asé, fodán zibá Tun Min Naing asé, íbaye hoódde Arakan elakar mazé de asé, forizonottún aró beci, lagedde héttun aró beci de asé, hotá honikké nohón, sá hén hoiyaré de asé, elan namani alaiye, yián de asé, BU re de asé, BU r zibá reporter zimmadar asé, héçe reporter re de asé, sákkat diyé de héçe, hotá hoiyé de héçe hoiyé de, zatiyo ukko sorkar zibá asé, NUG buli hoór híba de asé, Bormar mazé sobsete beci guruttopurno hoilé beci, mani beci lage de héndilla de asé biplobi songothon óileyo, kintu Arkanor mutallek de asé, Arkanor mutallek kessú ketre hoilé kessú hotábattir mutallek de asé, lagedde héttun aró beci honó kiyé de asé Arkanor mutallek baraiyaré hoi no faribó hoiyé. Tóile yián hotá kiyólla hoiyé de hoilé NUG r torfóttun de asé statement niyalai de diyan Busidong elakar mazé de asé maramari ónor zoriya, military ar de eliyaré maramari ónor zoriya. Toi ziín de asé Rohingya ókkol ancto házar de asé gór sára ói giyói, tor sára ói giyói, tará de asé fara furai de félaiye, tará de asé kintu oinno oinno fara zaiyóre tará to loi táka forer. Yián de asé er torfóttun óiye buli hoiyaré hítararé theliyaré hotá hoiyé de híyanor juwab mazé de asé ítara zibá NUG sorkar asé, zibá de asé NLD party ttú NUG sorkar boinne, hítararé de ítara de asé ki no der diya, dam no der, mani torfóttu zibá Tun Min Naing asé, íte saf gorí hoódde ki, tuáñra de asé yiánor mazé nak gola no diyó, yiánor mazé zedún ham gorá fore hín añára gorí de, eçé añára sára mani ar kiyó nai. Hén hoiyaré hotá yián de asé ki gorér, uá clear goijjé. Tóile yiánor mutallek de asé, Arkanor mutallek honikkottú mani ki gorá no foribó, añárar de asé, hotóttun aró beci lagedde héttun aró beci de asé, honikkottú añáráre ki gorá no foribó, juwab diya no foribó, hotá hoó no foribó. Añárar mazé lorai gorá forer, mora forer, dikká za forer, mikká za forer, fissá za forer, ziín gorá forer de asé hín bekkún añárar torfóttu gorí de hén hoiyaré er de asé Tun Min Naing hoiyé. Yiánor mazé hás touror uore hotá ki hoiyé de hoilé, hotóttu aró beci de asé honikké mani añáráre thekaiyaré honikké hotá no hoónnan zorurot, yiánor mazé ziín gorá forer taá bekkún añára gorí hén hoiyaré leikké de. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.